Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, yián de asé important news hísabe de asé hoó forer. Tóile China, India, Thailand, Laos, Borma, Bangladesh. Tóile só decor de asé foreign minister ókkol Thailand or Bangkok or mazé boitók goijjé. Tóile boitók goijjé de éçe bútore Bangladecor foreign minister zibá asé, foreign advisor eriya, Lankar de asé, zibá advisor asé, Touhid Hasan. Tóile ibáre Thailand, India, China, tará miliyóre Bormar loiyóre engage goríbolla. Rohingyar mamalare de asé hóñc goráibolla. Rohingya ókkolore wafes repatriation goráibo en hoiyóre de asé meeting or mazé tará ze niki hotá ókkol hoiyé, héçe bútore. Tóile Bangladecor foreign advisor ottu firstly clear on sa. Tóile Borma hoóde ibá classic liar. Tóile ASEAN or de asé honó hotár yó no mane, Min Aung Hlaing nize de asé zaonor baade yó fañssán census inor yó honó implementation no goré. Tóile ehóno tará abbar noiya gorí Rohingyar repatriation or babote de asé hotá hoiyóre Rohingyar mamalare de asé hóñc goráibolla. Arkan foijjonto de asé Bormar átottú giyé goi, zibá Bormar de asé foreign ministers U Tin Swe hoóde íte de asé Rohingya ókkolore nibo buli hoiyóre hoóde Arkan foijjonto Bormar átottú giyé goi, Mogor átot giyé goi, éçe de asé tará noiya goríyóre de asé Bangladecóre de asé tará Thailand, Thailand de asé Musolmanor ducmon, ar de asé human right or ducmon. China, India, Bangladecóre de asé loizai Bormar de asé classic liar loiyóre, milaiyóre, Laos uddá miliyóre. Tará ze hodún propaganda ókkolore gorér, inor zoriya de asé, de asé, beci dhoóñr ekkán de asé, só nation or de asé, zibá conference, ibá de asé, Thai foreign minister zibá Maris asé, ibáye usong gorí, late goríyóre goijjé de, éçe bútore Bangladecor foreign advisor de asé express concern the prolonged long term de asé Rohingyar de asé ekkán solution, peace and stability de asé sar en hoiyóre. Tarár ze niki hodún niyot uddá tarár aim ore de asé implementation goríbolla Bangladecóre favor loibolla, Bangladecóre de asé Bormar Min Aung Hlaing group or classic liar ókkolor, genocider ókkolor, Rohingyar murder goróiya ókkolor, Rohingyar murder goróiya mazé China asé, Thailand asé, Bormar sáth doiya. Mog bagi asé, India asé, iín Rohingyar murder use ókkol. Tóile Bangladecór foreign minister ore loizaiyóre de asé, háñsa misa hoiyóre Rohingyar repatriations goríbo buli hoiyóre, Rohingyare wafes nibo hoiyóre, hoçé nibo de? Chinar de asé foreign ministers, Bormar de asé foreign minister U Tin Swe hoóde íte. Tóile tará ze hodún hotá ókkol hoór, tóile aññí clear goríbolla sair, Bangladecóttu thaim ibár mazé beci húciyar on sa. Bangladecór de asé government or delegation ókkol, Ehón Arkan State foijjonto de asé Bormar átottú giyé, thaim ibár mazé Rohingya ókkolore repatriation goribo hoile yián impossible hotá. Yián de asé ICJ de ICC r de asé mamalattú tará de asé bori óibolla Rohingyar mamala hólor en hoiyóre Bangladecóre de asé blame gorér. Yiánottú Bormaye de asé Moggót dóri Cinaré de Thailandoré, Laosore, Indiare, Bangladecóre loizaiyóre de asé taráre de asé lobby gorábar, yián de asé honódin ói fare de hotá no, impossible hotá. Tóile yiánoré furafuri de asé deny gorón zorurot accíl Bangladecór foreign advisor ottú. Toi yar bade yó Bangladecór foreign minister hoódde ki, giyé de mac ibát 60,000 Rohingya ókkol de asé Bangladecót góille, zibá Rakhine State or de asé conflict or mazé maramarir zoriya en hoiyé. Tóile agor edún asé, tóile repatriation gorón beci important en hoiyé. Tóile Bangladecór uore zobor or en hoiyé. Te etolla iín de asé honókkan de asé Bangladecór, India, Cina, kiyólla Bangladece uggúa zettór mazé lamba goríyore compress goríbolla sar. Tóile thaim ibár mazé ar ze thaimor mazé Bangladecór chief advisors, Bangladecór de asé prodán upodeshta, ehón zibá Bangladecór raza asé, Doktor Muhammad Yunus, ibá Misiror Kairor mazé zibá D8 summit or mazé Rohingyar issue re de asé tuli dóijje. Tuli báiye hoiyé de ki, recently haftar bútore, mac inor bútore 80,000 Rohingya Bangladecót aiccé en hoiyé. Tóile Rohingya ókkolore de asé safe zone dibolla Misiror Kairor mazé D8 summit or mazé ibár dabi gorónor fúañti fúañti. Tóile Rohingya koumolla safe zone beci important, tarálla ekkán safe, nirapod ekkán zaga Bormar bútore toiyar gorón sa buli hoiyóre dabi goijjé de thaim ibát India, Borma, neighboring country de asé foreign minister ókkol China, Thailand, Laos miliyóre. Tóile Bangladesh, Thailand, China, India, Myanmar, Laos, só decór ítara boiyóre de asé Bormar mamalare fóñs goríbolla tará de asé endilla aggúa kucíc gorédde, yiánoré Bangladecóttu buzón sa. Tóile Bangladecóttu sual gorón sa, Bangladecór bordari elaka zeçé Rohingya ókkolor zaga, zaga yiánor mazé Moge dohól gorí felaiyé, Bormar honó ostit no raké, tóile eçé Rohingya ókkol hoçé repatriation gorédde, Rohingya ókkol hoçé wapes nibo de. Tóile thaim ibár mazé e de asé Bormar dalal boniyóre Cina, Thailand, Laos, India, Bangladecóre de asé tarár favourot loi zai Rohingyar mosala hól gorór hoódde, yián de asé impossible hotá, yiánoré totally mana za de hotá no, yián deniable, yiánoré reject gorá za, yiánoré honó halotot Rohingyar activist buli beggúnottu de asé thaim ibát. Incállah ICJ, ICC ttu ankari thaim mazé de asé decision aibó, faisala aibó, warrant neelibo. Thaim ibár mazé de asé Bormare basaibálla tará kucíc gorér. Tóile yiánoré añárattu buzón sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.